Bueno, hoy tenemos una lavadora LG carga frontal y en este video pues les quiero compartir a las personas que están aprendiendo, de pronto a los colegas que de pronto no tienen la información del sensor, la información del motor. Ahí están la información de las bobinas y del sensor, y así se desarrolló este trabajo. No olviden que todos los videos son realizados donde se está haciendo el trabajo. Y a continuación está el procedimiento que usé para encontrar la falla. Bueno, el ruido está en el área de motor. Y a ver si lo alcanzan a escuchar. Ahí está la falla. Es en el motor la falla. Al girarla con la mano no hay juego. No existe ningún juego, ni en el eje, ni en el rodamiento. Pero cuando está trabajando, mire cómo se escucha. Sí, y juego no hay. El eje tampoco se está recostando. Pero tiene un sonido muy extraño. Un sonido extraño. Como si fuera el motor. A ver, le voy a poner, mire, ahí intenta girar y no lo hace, mire. Intenta girar y no lo hace. Bueno, ahí se escucha el sonido que ocasiona el motor. Listo, entonces ya le hice una revisión, pero todo se encuentra bien. Ahora parece que es temas eléctricos del motor. Usamos una copa número 17 para bajar este tornillo. Ahora vamos a medir las bobinas. Retiramos todos estos tornillos para bajar esta corona. Bobinas dan 7-8 promedio todas. Bueno, desde ese promedio como hasta 10, 11, eso indica que se encuentran bien todas las bobinas de esta corona. Entre estas dos bobinas debe de medir entre 9 y 10 kiloohmios. Bueno, tenemos 10. Estas dos pines está bien. Bobinas no, perdón, pines. Vamos a medir estas otras dos que deben de dar más o menos igual. 1.7. Bueno, aquí ya está mal este sensor porque debe dar el aproximado de entre 9 y 10 y resulta que da 1.8. Y ahora vamos a sumar estas dos que deben de dar el resultado, la suma de las otras dos bobinas, que serían estos dos pines. Y nos está dando no precisa, lo que significa que está mal el sensor. Debería dar entre 18 y 20, debería de dar. Y no los da. Este sensor está dañado y ese es el problema de esta lavadora. De esa manera fue que se descubrió la falla que está presentando, midiendo estas bobinas y midiendo el sensor, porque la parte mecánica, que es el rodamiento, no hay juego, como les había explicado antes. Esta parte tampoco está rayada. ¿Sí? Cuando se raya esta parte, bueno, tenemos certeza de que la falla es la parte mecánica.
De esta manera retiramos el sensor para cambiarlo. Tiene unos seguritos en la parte de atrás. Desde aquí lo podemos ver. Aquí ya retirado, ya lo podemos ver. Ahí es donde el sensor se asegura nuevamente para colocar el nuevo. Si les gusta este contenido, no olviden suscribirse, darle like para apoyarme en este canal. Bueno, aquí ya instalé el sensor nuevo y ahí les voy a mostrar las medidas que debe de dar un sensor nuevo. Creo que ahí todo quedó en orden, se logra ver los pines a los cuales se le está haciendo lectura y lo que debe de dar. No olvidemos que el sensor debe de ser original, el genérico da mucho problema. Estas guías que le estoy mostrando ahí deben de coincidir en estos dos pequeños huecos que están al lado de los tornillos para volver a instalar. Ya armé todas las tapas, el motor y voy a probar el lavado, centrifugado y hacer todas las pruebas. Y bueno, hasta el momento todo salió muy bien. La falla se encontraba en el sensor del motor. Bueno, nos veremos en el próximo video. Se van a seguir subiendo videos de fallas de carga frontal de diferentes marcas. Bueno, ahí está centrifugado. Podemos darnos de cuenta que el problema ya fue solucionado.